omurubiri okubwatia nigo kurigirirwa n'ebigori byonsi. Ase orogongo rwa gusinigo abaremi bagendete kubwatana ilikwenekia buna nkokora bare oboremi bwekerero oboremi bosomete ilikwenekia ngango sikabare musibari bosio igo na setkolera nakorete gwika sense moya kona s yiremeye ward yerigoma imiye county ya Nyamira asina batalire abanyakiombe abanyakiombe besokire na kubwatana ilikwenekia ngankoro sibari uboyo bumukante buna compost manure aso mwacho murigereria timeti gusonoma etenki compost manure no boyo bakorosi bugwetera ase ebintu biri omanyete buna amasakara y'ebituma ari omire n'ebintu bindi binge elikwene kyanganko nyora baro obuyo obu orasimekere bituma byawo osimekere kingeni kyawo nabo igosimekere no nekingende kyawo igonto kigosoma gwetera abanyakyomba abaiga tumanyenga ninki kyabairete baro bwo chaka ekyombe keiga na ndinki kyabairire baro bwo senki kyabakonyire elikwegenderere bosio ase kinchira cyoboremi gwetera ase oboremi bwe teknolojia gostogote banga oboremi bwekerero igombwate imiyomoro bari boboremi no bonde na ichemildred momanyi oyokoreto botambiri tikulia Jumaine ese munenu sugo ikachisebira nenu cyamagoroba asto gusangana okwana mange nabaremi tubote ase mitandao ya Facebook Ndizi TV News Digital ase nsemo ya YouTube Ndizi TV News nabo gotomera SMS wetera se nambe yo era screen ya ogabu tubasukwe bagotobwate ase website yetu na www.ndizitv.net igonta tengoire elito isaranse tutenene tukwane tusangira abaremi abaiga batotebinga nararia yabe bwatani naro nande gose amagani yabo gotibosio gaga nararia yo arachikoba tobasuka mbwati rine gosanganga no muremi ende manyanga nararia iga no roche gaiga nigo no toriga ase sign post yabo gaiga ndocinga ni project yenene kigima ni project ekonyire koitera ase chinse cyangumbu duchukumanyanga ningi kyabairete baroba bagakonywa igo mbwati tosuka ngorega karibu ambu ya mono na kibono biamu murai karibu igo gaiga ngai naigire aiga ne mbaro kimumpora eskona ngigugera mugonyero kenge eskona ase nginjwe paririe gutiribwa kwenda rigoma akagenda keroka bono genge buna s ne yende yake boche mbaro na kiekoraga eskona embaro imenya Nyamira rigoma ward enenya county eri ekoragwa no mugabano ito omosike Amos Nyaribo nero murai county embo ukegima nene bono nduchinga buna mwante betinga muri abanyakiombe naga nikomanyanga ndi mwachagete ndio twachagete kiombe ke 2019 December tukamana go pick up kare kwendega na government organization ya to this project tukajechaga 2020 olonge bona 2020 mwachagete officially abantu barenga muri asekiombe kega abantu gatora abantu 39 lakini bona singincho ya kirumodo no kogani kwaye abantu bakona okay by now atore 24 muri 24 lakini officially members were registered go 39 ekiombe kyako no mwachagete ekerengera likinongere kiki na kiyaba irirete bakamukaranga mbuya okora obolimi buno boiga mukaranga mate obolimi no bonge bole lakini mukaranga tigamuchake obwokorosi obuyo gatwachagete asingincho ko nda yiki seminar twari ko iruna Ministry of Agriculture tukagenda kisemina ao tukaba inform tinga ubuyu mburororo butari koreta butari gusaririra bole femi compost manure tokorosi gukwetera amakonde gose emiosi yakare tuachite tukagwa kabuyo yaku ase project yede baretete tukaja tukanyoranga ubuyu bugokora buya sana asikinyeni nande njiri kuma tebwe kanye karobegete DAP maite karobegete umugasoje yajigo Susana lakini ubo ko maintain ikatua project to apply ase SSDP project ya jete ministry gato tambua gato this project tugansa bono kwegendereria korosi uboyo witira makonde into tukabeke experiment yetu actually kare tuabegete tukagasa chinyeni chiguninye asigetarenge at least 25 by 100 tukanyore faida paka tugakuminga ubuyu bwa makonde first round kare tuajagete tuari kuo bwa makonda yinjira ariko konyegera emiosi yeneri buneri miosi neri manyete kare tuagashire rochari tuabwata twachikobwatera chinso nere ige bwe kainero teriero elio maitege eye
igete teknolojia ya kisasa under the laboratory bono bakanyerosia bono tukuyibika bagotoneria 25 per kilo 2500 per kilo tukamanya konyora almost 10000 tukanyibika ma ya tokonyire abantu kuanza kumanya tukarosi ki field day tukanza bono gwa attract the surroundings kuboro kinga egente kama ene ngokonya kire nandi nkubwate obotobu mono kubwa DAP na bintu bindi so bagatwara interest tukanza bono kubaoneri twaboneri 50 shillings per kilo soko rotarekera soko nari kutukunya gutaraiga wante biringa obono boyo mwachagete korosi ano boyo bogendete kubakonya watokonyire afse abanyakyomba ba 39 kiro mukoro yomo na bwate buri mubuno buigo ngoiraro boyo bonaro rasimekera boseni gakora kubakora tigaki ineri chiko inga kiora koroto gari umuntu gendo utari gukora it is our law every member igakwira chikiro 10 every season yogo chigokora gusimeka egero mu customer gocha bwoye oteba ngaire chinyini ayembu uyu kiyobo kosimekera omotebi ngogoyo to bwate no bwa femi compost bono batwara na barunga inanjini kibe kuneji to omotebi genda yesto ngumbu onyoro bwoyo obu by 50 shillings per kilo otemere bono bagaza gutwara at least nkoni tole witina ndakwira ni mae gake ekero mwachagite kiombe kiga nigo mwachagite nekerengeri kyo guchikobeko boyo bose mungara ikorete bintu bindi bigao mukamya kwenda ntwaga twachagite okore bintu bingao first round twabwate merry go round pas tukaja bono tugatwara ekero twatwara merry go round tukaja no tigatokore tigaturigia ka project gaito twaro twasimeka chinyini garegero abangina mumbwata abangi bagateba yegoji watebiri tigatokore tigadusimeke chinyini abagaka bagatweni in tuganza bono gusimeka chinyini tubone kere government yaje gatonyora tori together bakamanya bono guto proposal is femi compost asinge tugusimeka chinyini echinyende igo bono abangina mbare ndo chemega yane igo abangina mbare nyumba abangina bana abanyakyomba n'abagaka n'abanyakiyomba bose bya barema bano ntagete turasomega iga ndara abangina mbiye muri mwese n'abagaka ndoche ngani go muri bisi emeremo maiga igo muchagete emeremo ene emeremo chagete kwan inkimo go chamwakora maiga bokera lituko labda ndakwana naye labda ora ntebya nga ekero go chamaiga iga nkiugo chagwacha gokora kendo cyane amasakara y'ibituma mutubete igora nkimo go chamwacha gokora ma na masakara y'ibituma noro chiga lakini etogo chamegeya eyene araba noga ari oyo minto kweresera iga no tokoroseri oboyo chibox ejuno chiro chiga obono oboyo tobegete box eye nkorenga ari oyo minto kweresera mono una tokorosi oboyo obiga bana masakara yega tutubete igoro iga obono oboyo tutubete igo bono oboyo na gingo kora manyanga no oboyo kera chiro chira masakara ngo tubora ngora ngoroki ningo gutuburira ngoraiga ngoroki iga ng'ebintu birigo oyo minta kweresa gase nesike ng'ombe atokore tubuyo bwa ng'ombe ubuyo bwa chingoko ubuyo bwa chimbori amasakara yuno yo gusamba iga baroboro bugendo ngobe gatura amache egere meyosire nene yete getasanyiu nigindara rumosi gekero mwaka ndenge meyosire ga nerire modified buya kabisa yega barado nero ngayire ngora ngoroki ngoyo monara oyo ba yenga na iga sengro eyine ya ngomo tongo kunale ma tero goria kora baro kyochi ali ma tero gori ya yangu kunande ngora iga emyo siera umancho murigeria nige korokana mende kigima nandi ge korokana ngani geragerete gomini nginga ubuyo bono ubuyo bya kigima ase emyo siera nero muga kana ntebi ali ngemyo siera nero mwaretete nero mwarete gacha mwagurete twaetu omuntu ararete emyo siera arocha burukani gaiga nebe ya teko nigegereye ne technology ya technology nanu boyo buri bukugundira nkanga gerete onde bwa sioro murimi ekera bikira neske ngomba nye bikira sigita mwega ngorande nga emyosi nere koboro emyosi limo kwa na moyo chora mwanya tugute mwame kubeke tokobeka oboyo tario bonyiu tario obese tokobeka oboyo bwomete ekero oboyo bwomete emyosi teri gotokorora ige mokuomi mwame guchaka kuborosi tokuomi oboyo tokuomi oboyo bwa ng'ombe bwomete bwa chimbori bwomete no bwa chingoko twamenya gocha bono ntaite ndatara kuikira ase omonyakiombo onde ndamobori ng'a mpinto ki bikoganirigo
ilio mu seme yigenya korore emirime gendrete gaiga baba na kibono na kiokoro kukwara tebi elisa kwara kando chole lisa se kwara batebi ainingo Marieta nkoro bune chere die kiombeke kimbaro mopora chaledi totebi yangu mpinto kibikorosia obuyo boiga goko tumeka obuyo muno gotorigerete gucia ago so gorigora totebi obuyo obo yene miosi twaretete tu ni county governor tukabika gaiga alafu twamanya ko kuyerageria n'ebintu bikoro kunga waste materials n'ekindagara kiruto gutumeka ekikoni kiatigara lakini kitari amavuta nande kitari echumbi ekaro kiatigaire tutebe n'ebyasi twacha cha matoka aya nabo tukuyasangirira twacha twabika gaiga twareta amauga amaroro twaya Kenya twacha twabika ase obuyo buri twasangirira buno yominta anyare ko bagagoteba alafu twareta masaku twabutora twaburukanya emetioki twabutora nero twabika nari twaroseria obuyo inero endagira yemiosi igendagira yemiosi nendagira ya kawaida to ya butambe gutega wikonye mentere eliogo mata ya maro alafu naende twagende chiro twarigia maimba matobo emiosi igo yanjete bintu bire sukari twareta twameteroro twabika twareta chi watermelon twabika amatoka matobo amasabo twabika byagendera kuria nego mogoteba ngaka gicendagire itebe echumbi nase kyose echumbi niye kubita ne ebintu buna amafuta ebintu bire chi acid totebe buna chinyanya titokobeka ebwate acid nesukuma nero titokobeka iko nande korosyo obuyo mbwate specification ibintu okobeka turiko imukigende yonse korukikoni ali chobeka ya iko buno ko cheche byasi byao kose bitoke lyao ngukwimukia kirekereri bese kwareta gusungura byomi oriska amasabo ngura yomi ari amasabo arotari kuoma nabo gochokenya Kenya orute igoro amasabo totebune byasi turi kuimukirio nabo gasengo yo kubeka tore dust binini bono ngunya kugunda biroro bono ribuki bikunya kugunda tukumira na gaiga wikiri ari togocha kire wiki twanya comment ebintu ebyo igokero omonto abakorete endagera yae korugwa nabo tubegete okero omonto agocha nendagera obuoyo bwechingoko bwechimbori igo twacha twabeka ige mono mone ebintu birosetia n'obuoyo bwechiombe obwechimbori obwechingoko amasabo y'ebyasi amasabo y'ematoke amaembe then the waste materials yonse ya waste material yonse but specification mbiroro utabeke se kibwate ase bona na kimu akorete mukamanya nga ekero kubika gento gite nabuge kusambe ndagose nabuge gusali obuoyo twasometewe igo nkoranda muri training mwasoma kwanda turi training twasomewa nekero twaretere twe project yo twe training na tokorende ebintu ebyo tusikie gucia ase omurimi onde kutubwate chitaika ibere sikango baba gochaga iga uratatebya eningo hano tebinga ninki gwakorire gocha se kyombeke iga kwane kyangi kyombeke ngosuka kere bose kora tebya ngeli taliao usika iga tenina ga iga stoko rabya totebya mali tankoro kulispa beneti abiri ngo base kyombeke iga twabiri tukubwatira n'abanyakyombe bamutu n'abatekire ko bahereza twakorira mangana yara mange iga twachakirite tebuloni ndagenderete bakabona akaiga ndagenderete korosio ubuyo bwitu bwabire bwotokonya tugusimikire ibintu bitawa chinyeni chibanda chinyende nabo igonkoni tule twanyora chibese eri twakana no ni fees korenga naye buna mwachagite kyombeke iga ekero omonto agochaka negintu kirege kongochaka gose nabondo bwese nabakunyara gochaka ngeri gekongura kinya kare ogotebwa egento kerio rocho tanya gokora nabo gotwara nga inyare gose lakini kare kwachakire egento kikwagenda rigogekora nabo gokenyara nakere muramo amoko yana no moyo mwakora egento kiri igo bono omwanchi omurire bweta seni gito kya Ndizi TV buno ogendete kuigwa aba n'abanyakyombe na kingwate mukurukwa nje ebyo nyakyombe embaro kilimo bora compost manure aba n'abanyakyombe bakiramo balikwene kyanga nkorose bari obuoyo butabwatia sindende yonse igira konyeri roba lyao
elindelio ichiko kwaliga sadalivia igokenda utubwatia ase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital ase semo ya YouTube Ndizi TV News nabo na botomera SMS gwetera sena mbeyo erasa screen ya ugabu tubase kuba gutubwatia ase website yetu na www.ndizitv.net nyoro morobiri ra sembe no morobiri bobole minobonda uyokole tubotambeli tukolya Jumaine ensemo neno suweka chinse ibirane no chamagoroba na inchemel mumanyi akara tugutara imene siko yorogongo rwagusi tetora ndasumutimo kakego ngwira na tole Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi ayumwanju wegeta sini kya Ndizi TV nabo gutubwate gwetera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net iri gutuligireria na boigo gusonje mirubiri yitwa chinsemero 24 nyaranka nabo gusonje gwetera sesimi yawe yakoboko laptop smart TV iriyo wegokie Ndizi TV obwanso bw'omuguzi omuligireria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambiye muno asoko genderera gutuligireria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yaitu yonsi chinsemero 24 bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abwonda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora ubwoti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simi yao ime omwanchu muligireria bwe television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuligireria television yao na mbeyemo yomunwa bwekegusi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosokomenta na bogo toikera asugutwakire simi ase namba enoti isano na ibere inya isatu isano nemo ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndizitv@gmail.com voigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News nabo ogututarira sikiabisi chito ekyo kirebo cy'obwekiro ya embassy ekero kogenda nyakoe ase bara ekurwa Kisi kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bw'omugusi Ndizi TV obwansu bw'omugusi kumwancho muligireria umurubiri no yobobole minobonda oyogo kirabutambeli tukolya Jumaine ensemo nenusu weka chinsa ibere nenusu chamagoroba igaso mwancho muri asili tukolya lero nego tubwate abanyakyombe kurwase county ya Nyamira abamekante buna embaro abakorosia ubuyo obumekante buna compost manywa elibo konya elioko gwenderera gose asomulimi onyoreri gasalira ligiya abana balimi beto metekegima nabalimi baramo elikwenekia nkoro nkubwatana bale kusukia oburimi bosyo igo togenda tugusanga amana barabu tumanya mange na gusanga amangi amana barabu tubwacha simitando yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital ase sema ya YouTube Ndizi TV News na bo tumera SMS wetera sena mbeyo era screen ya ugabu ndetse yakuba tugusanga asowamu ngobo no ligere tiga nigo tuli nabare gose abanyakyombe paka bande nigo bagocha na abana babo ntubwato yo mure gaiga manye gakari igoro ntete kora mumanya baba na kyokorugwa sasa mlitangoro kumasirikeru masirikeru gwacha baka no mwana nze nabongo chaiga no mwana batambe elire chiko lie kyombe gose to utabwati umuntu gutigera ntabwati umuntu ngutigera yagera netuma no mwana nandi nabita kirekero umuntu aikirane ne rasima kero umuntu aikirane kyombe igega ndo chekero umuntu agatenina saga sanduku kaye kero umuntu abwate sanduku yaye nakiga kogera na injengo etuma no mwana ndeyo nikere muna abana kero umuntu abwate sanduku yaye kero umuntu atebiri arende sanduku yaye no boyo bwaye na inje yagera netuma no mwana egere na injengo nkonge ase sanduku yana
eka mwatairikira umuntu ari ndi esanduku yayo n'obuyo bwayo obu n'oburi ayo rusiti mwawe eyo mburi ndusati mwana nguye tuweka naza na umura igo turukora tuyimore sanduku ya muntu yo koreta kwa umure sanduku yawe igo buna bogusarika n'obu abo bogusarika buna bogusarika nayo kuburiwa akigwasari obuyo kurwasate kyombeke iga nkyora tebine kikyombeke gya konyire kyombeke gya ngonyire negendereiri asa mang'ana yenga naende negendereiri noe ngonyora turi chibesa korwa twakanira abana esukuru twanyora ni endagera twaria nandi gwatokonya twasimikira chindagera ase chinka chaitu aingira tebia basubati abake bari sikugari basubati abake tika bacha ase kiombe mbanya twari bitamero ng'amba gwatoboreri bwa abana nonye turana intuntu bwata abana lakini no twetumite na barabu gochaiga tiga bache linde litosanga obuyo batwegendereri mbia mono sana asogoto basemi obu mama nari gando chweto metege mama ega igabwatirite inse kapisa kunya gwoncho kani obuyo ko kunya gwoncho kan toncho kani nayo bwa uno bwateba bono kana gwoncho kani angonte binga ayo mwosi o norororo ndi kwasete kyombeke nara sere ma mwosi oyo umwaka bwalire emyosi engo kwere ya tiri goko igego era moyo lioka bono kora tebingo ayebu no monya kyombe nkyora tebie abantu isikugari igoro y'ekyombeke kemu abantu tiga bachicha ase ebiombe baliora nyoro boseni burobo nene nani baliora nyoro faida igo anene mone faida nera ase kyombe ase korosi obuyo obuiga kwana gotema korosi mwawe roseli abie kororo sembo oyo nto teba ne tuna tuchi korosi kiro monto nto tete korosi nani nje nimbo to moyo uchi korosi kwanya kubasumikira na kiendagera koba tingende kuna nasimeka chikama sana nani sinje ekene pinda ile sibagichi amesana matuto ngaina gaiga mputi wataya bare mibana isko ngari ngaki warasimikira oboyo baba byanga koba ya nte twingoira bano bakaguo norora igombo otogochi wikatorere kamari kikya kana kikisho mwanchu murigere tore kene ngaki endagera ne mete guseba gutunga togende paka mubwata endagera mbya yaba ekama pi nani chingini nkwachi ngiye njibwati kende asidi tuyiroro asense moya abange nkwabo abari nguboyo bebugutwara gusembichuni warete bichuni mbere tokora white flies bimonyo guchia ase chingeni ekero simike to boyo boiga ngutwara bure be chingeni gutwara che bichuna chuni usama konde chingeni chire buya pe tonda so muri myonde torore gusana kene munyakyumbonde torore gusigo bagutunga ina gusana kene nindo che agaiga asoma ncho muri gereria munoro chene nyumba yokorosia gose yokorosia oboyo nurigeti abana banyakyombe ao bari megaiga bakweneke ngoboyo go nkoba bore na kwarigireri embabwate myos igere type abate biringo mwosi omokornoro no mwosi omoinoro ndate omongena narari saraste buya kegi magari arasuka gochaga arantebinga ngakiera agastega siaye baba nakibona na kyokoro kwara arigere luchari kamereri baba kwara mesa igabuya na kyokoro jenkuru kumenya ndukumukaya meri nyanduko mukaya ekyombeke na kiyagonyire kyombeke gyankonyira satambi ndoze nga gesanja abaiga mane bone ya jensi yasinga njongo simika chinyini nanyora bantu barukeroka banguri nandi nanyora cyose kurona arete kyombe kindi nairira abana school korenga nayo buri mumbu bwati kibasa gusimba bwati obuli mwentekiye na nutaliko buli mnobi iho buri minutarikwa tebya ngabasaye kwanira abasaye gali ligere rucyari kwa nabasaye abasaye ngo batebya na masoma gusoma nukuya lakini na ndorumia asense mu y'uburemi nonyora asake igo oanse kuba gumugondo yo igo koba etabikuni ndatebe asense mu y'kinyeni na nsemo yendagera mu kingende no boyo bwankonyere ngosimika kingende nanyora kingende kuruoro naone na ire school igo nonga oburemi baro nubuyape ninka nigo chikanyora umunyakyombe onde oyomo biri nechikumanyanga ko tokunya gusoka kurumega igando chingango nyagosoka turi baba oburemi mbuya kibura ase oboyo korasi oboyo oburemi nubuya bole turu oboyo Senge nsokorengana buna nje kuruna gasoete ekiombe kikyarangonyira nene nabunguye nenda kubone nasimikira linagu chini 24/7 ni ombwate bwane
echingutumika nechingoni igonga kiombe tindi kuigumangana bese magondo bone njarate iyo kuna gasete kiombe ke njarate iyo kiagera chingende mugonde chikwama chibando ni ibere gaki mbwate yani ndenengete turu obuyo igo boyo mbwato mbwato buyaye ekero bwa boru bobesiga ama tukaringa bokobera mambo kabwapa abo gokore mitinye tatu umutinye toto burema tukuna kubunjura twamente ndagira twamente amache twana kubunjura yani twekibeti pisa sokulende myosi yera gire nere toroseri ubuyo buya after 3 months tuguchikogesera mitinye tatu guchikwera abono ndiri kubika machi egere bwana gukamuka kera bwakamukire twamanya gosoka ntubwate ebichunjugo twasoka na matandiko bunoroche nyombe yaito ne bwata matandiko tubate gichunjugo tubate ebichiko tubate matiro sichonse bitoko kale gas twasoka siko ga ground ke bunokiro cheke ne yaito twabeka matandiko nse twachunjugo goyo bwito buya bwo igura machicha ali twaira ni ana ndi twachaka korage ubu tuguchunjuga twachaka kubwanikira it depending on kyo mugasoko bara abo tukwanikira 3 to 4 days kwanyara bugumire twapa kichigunie chigunoroche iga pake kiro tubwate tokoneria abantu nintu abanyene twatumika baba uboyo wega nichi besaira ngabokono 50 by experience 50 suka iga baba tiyo twaro bwaba aya no murimi amakongu abale mimbali kwaba ntebingo uboyo bo na kibokono etokoni ase kilo 50 shillings ase kilo 50 shillings aye kwara smekire bo nabuto gusimekera ase ngencho ntokoni ntobento simekera nabuto kola simekera kwanza twamanya koni buya kegima baba sukango gochege gora tutebiaye engana ya unereri ora semi abantu bali sikugalia nemo nabasubati ababake bakosoka bono iga batamaitinga ubulimi mbo bwati chibese kora batebingo njengo semie kegorie kegeke paiche tubwatera nase kiombe kegito twara kiara tusirire atambe kegorie kegeke batie kobera isiko paiche tubwatera ne kiombe gere na bara kebasire kebarusio bware giatumsire igo mbo bwati chibese kugera ndu abanyene ndorocha matoke aito muna tokore gasi aito mwatabire nga mubwate bichunchugo mubwate kegento keiga gekoma gutumika andake ekeri tukolirimo ko harvest goseli tukolirimo ko rusio boyo boga muchikubo ani kerende muchikonya nki mugochimwakora mono kera twachire tokobeke gechunchugo twara matandiko twabeke gechunchugo twachunchugo boyo bori yagera ebori west eri yatigaire twiranie box nande twacha kwanza boya korosio boyo bori twachunchugire twanekera yagera twanya koboni tuone richi customer chisko na indwa banyene ngwe gori turiga kogera ntokoni totali kwegori niwo bona boro boyo bobo aga atali maraba tayo bono boyo tali maraba niwo bono boyo kabisa boyo twanekerete bono chi customer chigara chagera to chioneri nande to beko bonde ekera mogo kura kwa harvest nandi na kimugo chaka kera to gukora kwa harvest to kubuiranie box twari materials chiri twabeka twari gichindagera twanya nande boya korosio boyo gori paka gwa kore mitinye tatu twacha kuborosi nainde twandekera bo kera ramisi ngumera na muri tukumira na kini ya mwakora tokora te boroni nenda kuligererie na kie enyombe yaito chibox chito twaranga kiemiosi yaito ngakiegenderete andake nkiura tebe kaliura tebe umuntu iguru yuboyo wiga abantu bali sikugari babwato bogosiba bwato bongo bwabo kubatenyera asima batume kuboyo bweduka nkiura batebe njengo batebi batumye oboyo ayatali amarabo bono oboyo baratumye oboyo baratuko bwetuka obobwaito na barabumbu bwataligesa ndio mono sana aso wanje gusangamo na intu niko bono aso wanje murigereria nigo togende gusanga umuruburi buburi minobonda uyo wotera butambeli tkoria Jumaine ensemone nusugo ikachinsa ibere nenusu chamagoroba ekara tugutara abaremi imena isiko yorogongo rwa gusina sedikoria rero abanyakiomba abayiga bakurukunga embaro self help group abo besokiri likwenekia ngango nyororo obuoyo buragokonye bokonye kemeri kiao ende nayo nyoreri gesa rirerigia na butambeli gongo bateinga oburemi nobondo obu nigo bogocha ekerora kore oburemi bosomete gose oburemi buno boiga ekero gwasana nya sebyombe nekero kwenekia nga ngokorore oburemi obya igo tubwatie ase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital
asensemu ya YouTube Ndizi TV News nabo gutumira SMS gwitira sena mbiyo era screen ya ugabo inde tuyakuba tugusanga asobwamo tatara ndasomo timukakego ngwere na turi Ndizi TV obwansu bw'omuguzi ayumwanju w'egetasini kya Ndizi TV nabo gutubwate gwitira senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net iryo guturigiriria nabo igo gusonja mirubiri yitwa chinse 24 nyaranka nabo gusonja gwitira sesimi yawe yakoboko laptop smart TV iryo wegokie Ndizi TV obwanso bw'omuguzi omwanchu muliriria bwa television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriria television yao na mbegemo yomunwa bwekegusi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosokomenta na bogo toikera ase gutwakirezimi ase namba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikireri yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News nabo ogututarira sikiabisi chito ekyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa kisi kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bw'omugusi omurigiriria bwa television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambiya muno asoko genderera guturigiriria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yaitu yonsi chinsemero ngeberenenge bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abwonda isi veke nambeye asesemi yao enoti isano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora ubwoti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime Ndizi TV obwansu bw'omuguzi omwancho mulirire muno rigere tiga haya na mache tugutacha ende tuyaire paka magaria ekero kwarigireria gwasebna gwategerera abanyakyomba abakuru ari omuchakano mbakwera nigo bagutumika mache erigwonchoro obuyo bwabo ende bwato babuya konyara koba obuyo kigima boli boganiri igo bono tubwache ase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital ase nsemo ya YouTube Ndizi TV News nabo gutumira SMS kwetera sena mbeyo erase screen ya ugabo tubasa kwa bagotobwatia ase website yetu na www.ndizitv.net umurobole no yobole minobonda okaletwa botambe na inche Mildred Mumanyi kitikolia Jumaine ensemo neno suwe kachisebira neno cia magoroba ama chaiga mteto imo kikuruga iga twimo kina anko ya nega tuyaire mali tuwa yairire tuchiko yatumika torore ngane kene na kibako mix atotebi process yo asobwikirano nabo igotumanya nga manyane chimanya ngo chire ndagire yiga gose ebintu binde biyaho tikatura amanyango bono sokoro amacha yabunanya rocheiga tuatachire no tukoira gari kera tukoika gari ente gitangani gitubwente gukora litangani igatugutubora masakarari tubegete ko rugoro tujasukiegera na rotanyia igatutagete boi bori twabegete bonye buoka igoma sakara atabwente kunya atabwente kunya igera ko abone kaba yoko reduce kwerende oliberera amache ne kyo kwa manya mache ngana na kyabwente kuimuruma amache kare igiye kubwati nganga kikiye enga kitubegete bone ndagerere mbese nabo tokoye wetu pakenya gosuka pakaigerenga yansire bakora ki ubunda twana kwenye reduce ya mache ake sukyanga masakara turimurera nkanare ya mati tukuimuge tubeke nchote ne kuruga iga asokoroka na buya kurwa tugonchorera kibona sikia kya tiganye sikirugora
Machi na rai. beka mbekere Bono nguko imurira machi. na wo gwankonye Kusango imurare ale. make kubika mange nanda gujia au iregeka Aguchko iregeka go. gukamuka Igata kira kamoka kera lituko. ya after 1 week twacha twarigereringa ingikere twaridiusia machi Orabeka macha mange ngikira. igeko kora iko iregeka kuoma Kani guchko batu etente etente lakini tego salikalene no ko batu etente tatige ko iregeka gukamuka ko diango twabekira macha yo kera ntokubeka mange na gwata tuchage gunjura bono tokunyunjura iga egere kira ipati enyore amachi ubunyiu turuchigama gwagwata bakong ebintu bune bya masakara kera gutokoro nkya bwentokoro biga tukuira isiko twasamba iki ne kwerende iki groups tukurabika iyo konyara chikubutuka nande ndocha mal muku mix no amagoko busa bono ko bonga kende ngebe beta sense ke bono tokore kimboro ne asinge bintu bitwagorete bigakwa no konyara rinde umuntu agokonye gete ne mirimo baba angwana tukurira bono nabo kubwata iga asinge yo bakongu igonete keire gotatigarinde bono ne konyora kuri inse gwogokea ase ndagire yetakeire iga buna kwangeresa kuru ari umuchakano ngwante biki kiaga niri Kurante byangu muntu chironyorere box yekere busa tutabwati kende na kyagwanta kwenye chaka ngoto ere embuti bono to chaka korosia number 1 yo to gosangiriri ubuyo kuruchinga gweta ase members bare to almost kero mo chiguni ibere ekere obuomo obwechingoko obwechimbori ne ngombe pas tuamana kubumurama tuamana koreta amasakaraya ayo mona yechibanda ani chimboba twanya Kenya makama ke twanya umura igoro twareta mauga amauga ya maroro bako ka Titania twanya mix ye ubi yo mondere twamana kunyebeka twaburuka twamana kubeka emiosi kurunse twamana kuumura twareta chiwata melon amaembe twabeka kere box bono igone karo go prepare uboyo pass bono after 1 week wacha kwa monitor inga kebinte bimbiro nkori bire uno ko igoraiga akonyora bikonyegera akonyora magwenda yakonyegera emiosi yango mente kanere very much Ikongo mente kanere ma mono okonyora ma emenga lakini sokoro kinyolde wanda inga mukagore emiosi baba gukugura kiago 2500 ye kilo igomba kagore chiri bukomi cyane chiri bukomi kwene chipoxi cyonsipi igo kubeke kire lakini gagisokoro chiri bukomi mwana igichemba gwata bwaterega mocho mubeke sabe eri aroje obe eri teri koba eyegete gwata meza konye beke kanga ya banyene mpaka ni tenge teri koba bali ba lete technology igomba maite ngateri koba mba maite lige gokwa nyuma itero cyari netende ayo rojo liberera no rie miasi chimonyo ngocha chira sendagire yego chimonyo ene chinsana ko kiro chingita kiri ase miasi because igachi gokora igachi kubutorana yakwa bono batogonye prevent bae tokobeke hoindi gweta isiko ye netie egere ndo yakora bitiji goswa ekere ndo bwato umurayo monyene project iga ase togorokanga ki oyo tenenere ta ase nkeye ere gagucho nyakomonta okura nga chiachire twamanya kuruororo twarete ryo twabeka twaranga chinsana ki chiakoreki chiari tiarbe dangerous ase miasi nande gikere dangerous ase miasi kirigita tekeri kobo mono uno esuguma amatunda ya maruru tatakiri ekiagera gabwate acid eguite kwerendeje n'amafuta y'kinyeni tatakiri ebintu bune bibono mono bitatakiri challenges mo wetera njiri chieki mono eki challenge no koreta amatunda enga kia matunda yale ichiro manyanga kogenda kuyi ebigipigi yamo ase gune guje watermelon abagutwaka ni 500 kurikera ka 6000 kono munzuko kwagenda bali bo echiro bagutuguta mpata giti bakwebosa kiara baba itengo chiore kokoraki kogeini bona bagotoneria tuabono kubogo ni kwato kwerobo kon irukenga giyembura babe parere igoro kwesi kon urukera ko kwa kanse mara gatatu mana ko ikemba igo challenges na chechi mu ine ero mono tubwate nekere sote chesi chirase amatunda yatari asa chiro atabono ntauni tokoye kisi smart ngoenda tore tuaba kisi smart community kwende support itenera sana ngocha bari baragoro boyo bono toko bakire simi
batoretera ne dukuduku yabo bakaga ebi makonde mbirando chibike sana aina ara magena ye miosie ige na magena yemi aine mama ne abana babo abuna abana babo onyora se machare kona mona mange na hoto gutwanye rusie inturi ko yikuna onsi onsiga chikona igana ko kunya chiko nyorere abana babo so nturi ko disturb turabasa ko commission ndo ende ko emiosi ne bwate difference ebintu mbiri to atari nga guta chense oguchukulie gune chinyongora na chemiosi iyo yaja achire chikasi ni chie yanyo ngakitora chirobe oro rerwe ose ngaki ebara bamwabo family chikazi family wejiri chikasi ni je miosi bona nde kutukonya gusoka guchiga igatwara mix ndagire bone karo kwaretire ndagira next ngiye guchikia aba ekare twaretire ndagira yigo kutugubeka imabu twakora twa dress twamumeka bona kumeka na kugunta itumeka mumeka toko nyarengani biyiga twangusama sakaranyu ekare ndetake idito nyo iberera ya tuko kaba iga asokorosi ugo kabira iberera na nembe karere musi atekoraki tera kuruma tuba kabisa sokoro leta masakara yutuba kabisa takire akabuya iga uriho konyora rindi na bitora ariye bese bona bona bego tubuga na bego tubuga pero gwatubire nande kwaganya ndi wiki ya era kwamye kwira na gochi wiki gekoera on Thursday botambe kiro mundu nanda gocha arigeregie box yayi ngikere mete esa liko nyora ngaku egwe box yao ya sarikiri ine penalty oja sekyo because kwarete ile kyo mbasara kuruga iga ndagire kwanye mix ya chire yabire metinye tato yalire ndagire inga yere torole ubuyo bunga ibore ubuyo ndi baba kora toroke mios kwanza abali mibaito banyare ko bakoyora ngakene mios nero mios ba mintonero to kuwa ite bwati bako mwaye tiri ko mama tiri ko roma bwata no bole mabune konyeka kiukwa bwa teri mbeye ne kasi ni tokorete mios yo mancho muligerere obwo bwandire ndo chenga nasi ndukora ni mate tiri ko roma kwa bwata no bole muga turujima no murimi atoro kiriwo ino ro mwosi uyu ne mios ire mega iga bono ubuyo na bubo bono tokonia turujima no ni abantu bande mbere ko rabara batenga na maraba gete umai to munda tara onja ta no ne rituna amunda o mwana aye rituna iga mbora kora ditigere echiro ya ino na kimo konyore echiro mano toko eta chibarasa tuatangaza na abantu bege use ya sitwe kaine ntu arosi demo tukasimeka chingende tukasimeka chibando tukasimeka ne chinyini bono yo tukubaebereri bacha korora ngaki project area mahene babwate gari amatokeo na ara chibando go stress kabere chingende uchibeka wan ogo simekera chibando nando otopu tesemu obuyo inakuwa mzuri digo mangana yo chutume ko boyo bwedo katuru chukoreta na kitu tagete kwa foiting aki being very expensive urojo boyo kilo 25 amini kilo 50 it is 7,000 ejimbwana ko kurwero mwana efisi rogorari agende gwaniya turojire bono dete ko influence abaremi batume ko boyo economically asenginje bono ese yoki uroji boyo bana chiri kusaba mako ni uni igatogo ni 50 shillings per kilo ekere ege kubwati bono nga kiyoga kirere ngodo kaneti bana ntuga toko ngodo tebe ege mako 2500 ege 50 kilo bana it is 2500 ngobono half price ye gose ye ugunia yende bana anda ke ekero mwale tubuyo bechiro kero mo gotemba kumera n'abantu bande mbali bagotema gukana ubuyo bubabate gose bakana batana marabana bindi asingi batara experience amane none kare twachite echiro town twagendete ko bono kubwati bataise abantu babone omuntu yo gagujeta maraba akamana gotobekera bono twari gusimeka tobeke biribiri ho twanye beke container ine twasimekera ubuyo kare abantu bwate plan yo kwanda gukora bataise basi twabeka tukanyoranga abantu bari bakorigererie biribiri bateba karange kire yamo chikora atemera abo bachite bagansa kutuguri bono tokonyora bali mikorukisi na kurwa skimu rogora bagusimikira chi avocado mone avocado nke ejija grafted ekere kwanye bekere 1 kilo onye simekere after 3 months utajua bono boyo boro buya kigimbo boyo buya kabisa mono ase mangana ya horticulture bana
anda kai muno uri kwarabere kyombeki angi urasemie abarimi guchisiko gari nje nari kwa wasemia abarimi baitonga egege gocha takora giciereri kifuatilie ikiagara bone project buneje biba gokobera buo bosa cyora ritukirimo ogotara nayo utarisa abandi onyore kingi because gesomo ngiri okora ngiri kunganyi age gokoriri ogosoga kwanyorira ki igoto gosoga gwito na gogo gota getugo tugekera buyai ba bari batete konyoro wo baseme buno boiga gosiba manyigoro yo boyo bogosiba chikubaguri na kibara kubanyora nje ndabatebinga intugu ya referee nyore gokonyora ma report yikuru asendis tv ose oagesimi 0711393083 obori nga chemisiori bwembaro okorosio boyo bwemiosi ngotoka mara moja ochiche tokofundise free na intuto tagitaba alimi baitu munyoke yeba abasai tako na kobera chinchera abasai tako bera chinchera inchuo nyore technology ye okonyeke diba gokotara kurukero kapaka gwakora utabwatie eso don't waste time amasakarambo soko gukora umugondo ubi okora bibweka amatunda narura agorekera abantu babona kiro muntu akoreke utakiri kibeza okogora amatunda angatano ase box ya kwa rusi 50 kg bono rinde bigugwitara ose tikibeza eba amane kibeza nchiro gotira matuka mange baro gwatane mitinye bintu mbyango saka byange mitinye tatu igotoro ose digange kibeza aruna maene kare box ya mane chikirire ngo watabe ko rusi tabe ko rusi 50 kg karu uragere tibuya nando egetobo yo bonge eba igo muntu natwali space yenge na bakross nonye naye bweka okogenda orosi abantu ka ukale 5 by 5 umuro boyo boli ayebweka orete emiosi mekengo muntu nari mengoro the box igera mwa the box yeri ngocheri nande aliki amachari amachari naro kunya tacha tuli twaro suna mbole hasa amacha kunya kuumura asinaro agotone guchinsi twabeke contain okorosi piwa mbole hasa eba emyakere bosio etano nga imweroche ase ogosemeri gwitu kwi myake etano igocha yani gatuigwite nga none county etumanye egere tuanse koneria abarimi baitu nande tiga bagambi batigi kobera ari kiobisi tiga bajija batuna guje baba mwakora buya gucha na bachi chikorwa na imbuna imwachire na barorenga ki abarimi aba project yeye bono inki bona gabuyu buna akaiga ya ojo ndo minto nyalibo na chango ye ekire ye baba nango yikire arubaini era kabwate sako tinko nyara na kina bweni tinda gitibindo bya bosa yanda geta chango ye na changi muki engana yayo mwali okutokora omuroburi yoiga nje ndaba ira niringambi ya mono this tv nje ngayose mwatori giriti mugatoikera laki mwakorire biya mugenderere nandi tare sabantu buna bagaki gose mutokonya intu abarai baito bagotoikera mutaje tiga bono mubabeke tene ningaki abantu bakarase gete sikona bakonye ndabageneria maya baba munya gusuka mbiya mono thank you very much mbiya mono sana asogo twanchira gutara bakagaiga nande twakire ngambi ya mono umwacho murigereria abuna butambe nigo ngubatebia nga uburimi tiburi buchabu uburimi ni chibesa kero kurigereria maokane ni garama chabu kurende asoko bokukunde iki ni chibesa uburimi mbubwate chibesa na kiyo kugera abanyakyomba bakorwa embaro eskona babwateranire elikwenekia nga nkonyora bali chibesa eli bagendereri ase amagimabo igo bono omwancho murigereria tubwatie ase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital ase nsemo ya YouTube Ndizi TV News na bogo tumera SMS gweterase enambe yo erase screen ya ugabo ene tuyakuba togosanga ase obwamo abanyakyomba aba bonsi asoba mu batebire buna mubonete mu batalire baboro kichinchire cyekerero elinde mu manyenga oburemi na obugosuka mosio liro balito lya twalire cyase disinyinge kolende banyore lichibu ne lichibu lyabo na liye ligalyo korosi obuyo ayatali maraba ekinde kibesa iko bono nakiye kogera ngubateyinga oburemi nobonda wekinga kende lituko nechinsabune cyalero bye bye. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi.
umurigiriria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ng'ambia muno asoko genderera guturigiriria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngeberenaine bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao